Учитывая свободное волеизъявление осетинского и абхазского народов, руководствуясь положениями Устава ООН, Декларации 1970 года о принципах международного права, касающихся дружественных отношений между государствами, Хельсинским заключительным актом СБСЕ 1975 года, другими основополагающими международными документами, я подписал указы о признании Российской Федерацией независимости Южной Осетии и независимости Абхазии. Ӕхсӕзӕм августы нӕ республикӕйы адӕм нысан кӕнынц Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад банымайыны бон. Егъау историон нысаниуӕг ис ацы бӕрӕгбонӕн. Сыххӕст ирон адӕмы рагон бӕллиц. Уӕрӕсейы Федерацийы уӕды президент Дмитрий Медведев йӕ къух бафыста барамынды Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад банымадта Уӕрӕсе. Ӕппӕт дунейыл айхъуыст нӕ цины хабар. Адӕм дзырдтой сӕ хиуӕттӕм, хӕстӕджытӕм, сыхӕгтӕм, цӕмӕй фехъусын кӕной ӕхсызгон хабар. Нӕ сусӕг кодтой сӕ цинӕнкъарӕнтӕ. 11 азы рацыд ӕмӕ та ацы нысаниуӕгджын боны фӕдыл нӕ республикӕйы цӕрджытӕ дзурынц сӕ мысинӕгтӕ. Ну, афтӕ зӕгъон, ӕрмӕст ӕз нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн ирон адӕм уыдыстӕм ӕмзонд ӕмӕ нӕ хъуыды, нӕ зӕрдӕ, ӕхцӕуыл нӕ зонд фӕфӕлдӕхти шинырдӕм. Мӕ рцыди, сӕххӕсти, нӕ фыдӕлтӕ сӕмӕ бӕллыдысты уыцы стыр хъуыддаг. Ӕмӕ уырысы стыр ныфсджын къахдзӕф кӕй сарӕзтой, ӕви махӕн цӕрӕнбонтӕм аргъ кӕнинаг у, ӕви махӕй нӕ зӕрдӕ никуы сыппардзысты мах дӕр. Цин кодтам, ууыл стыр нӕ сӕ мах у, ацы хъуыддагмӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсдзысты ирон адӕм дӕр ӕмӕ мах дӕр, сыхӕгтӕн. Чи кӕугӕ кодта, чи цин кодта. Уый уыдис дӕр стыр праздник махӕн, стыр, куыд нас признавать кодтой, мӕ мӕгуыр адӕм сулӕфыдысты иу гыццыл. Ну, уырысӕн сӕ сӕрӕнбон бирӕ, ӕмӕ сӕгӕйдӕр куыд айстой. Уыдон нын куы нӕ уыдаиккой, мах ӕвӕццӕгӕн иу адӕймаг дӕр нӕ баззадаиккам. 26 августа было признание независимости Республики Южная Осетия. Это на нас сейчас, мне кажется, очень сильно повлияло на наше развитие экономическое, даже на наши традиции. В тот день нас первая признала Россия, которая нам до сих пор экономически помогает. После этого признали Никарагуа, Венесуэла, Тувалу, Науру. Сейчас нас хотят признать некоторые провинции Италии. Мне кажется, что то, что мы сейчас находимся не под гнетом Грузии, от них не зависим, это очень хорошо, потому что то, что они хотели, это стереть нашу историю, наши традиции, наш менталитет. И мне кажется, что народ наш без этого не смог бы просто существовать. Дыууын ӕхсӕзӕм августы уыцы момент уыдтӕн хӕдзары. Мӕ уынгы фехъуыстон машинӕтӕ сигнал кӕнынц ӕмӕ разывоз кӕнынц. Уыдтӕн ракастон дзы схабармӕ. Сӕ кодтон ӕд Тырысатимӕ бойдтой сӕвӕн. Мӕ сӕр мӕ зӕрдӕ фехсайдта мӕ. Иу иу джафарстон дзы схабар, схабармӕ та вырыстам нын нӕ хӕдбардзинад банымадтой. Мӕ горӕты уыдис тынг ӕхсызгон зинад. Машинӕтыл расу-басу кодтой ӕмӕ хъӕр кодтой хӕдбардзинад нын уырыс радта, хӕдбардзинад нын нӕ банымадтой. Мӕнӕн дӕр уыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг ӕхсызгон. Стӕй дӕр растдӕн, горӕтмӕ растдӕн ӕмӕ алчидӕр цин кодта. Адӕмӕн сӕ цинӕн кӕрон нӕ уыди, цахӕм ӕхсызгондзинад уыди хӕлцы 26 августы. Йӕ фехъуыстон ом, мӕ ом горӕты куы ротӕх-ботӕх кодтой флагтимӕ, эттимӕ, зӕгъгӕ, радтой независимость, хӕдбар паддзахады ныхӕстӕ куы райхъуыстон, уӕд уыди алкӕмӕн дӕр, канд мӕнӕн нӕ, фӕлӕ адӕмӕн алкӕмӕн дӕр уыди тынг ӕхсызгон. Конечно же, это было невероятное чувство, чувство радости. Жизнь изменилась в лучшую сторону, конечно, появилась уверенность в стабильности и безопасности осетинского народа, что ее истреблению многовековому наконец-то пришел конец, и все-таки определенный мир, спокойствие наступило в нашем городе. Нӕ адӕм бирӕ зындзинӕдтӕ бавзӕрстой хӕдбардзинадмӕ фӕндагыл цӕугӕ. Ныр цӕрӕм сыгъдӕг арвы бын. Ӕндидзы нӕ республикӕ цадӕггай, фӕлӕ фидар къахдзӕфтӕй цӕуӕм рӕсугъд фидӕнмӕ.